You are not the initial. Abai nit tayari dhanado. Aladhi jare dai. Ye jire ma yaranata usura shire. Vi aniyari chowde kama. Yago de yago danga bodhi ho. Ayum jimpi ho. This is so jimpi. Vi aniyari ga tum yau de nisane de kuru. Yasamya odhana shire. Loka ma ni jare pukurai pukurai. Samayanka. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Vita sirana shithavi yaranatoku yukwa api tisa tiyujame suyin. Kabahitiku loa nyanyantaya viro duriha. Pahwama beya anire kengen shinshinne. Pahwaka yigu shalan na yam, shatan na yam amshipane. Tajabu. Kabahitiku wadha tatuwa abhya chana jasi yan jita ne. Anire kembo uta jasa abhya hodhare. Titiara ku niyu viro. คนยืนอยู่ในนี้ยืนเนี่ยเนี่ยพี่อันนี้เกี่ยนดูจะเนี่ยมาชั้นนั้นด้านนี้ดูว่าจูซี่บารีนี่เนี่ยจูซี่บารีอันนี้ด้านตัวนี้จูซี่บารีอันนี้ว่าด้านตัวนี้จูซี่บารีกูสาวยันไหนของจูซาจายาไม่ใช่พี่อันนี้จงดูดีดูสิที่จูซี่บารีกูสาวยันไหนจะมาพบกูเลยแต่จะบอกลง ที่สั่งสูบที่สั่งสูดีดีมันนี่ก็ไปนิดก็คนยืดหัวกันดีที่กันนี่ไปนิดก็หัวไปไปตรงนั้นเราเจ้าหนี้เนี่ยเด็กค่ะหัวไปไหมมึงก็แล้วตัวนิดเช้าก็เลยหัวไปได้เช่นเดียวกันมึงก็แล้วตัวนิดเช้าค่ะสาวใหญ่ไปได้เช่นมันนี่มิตรเราตัวนิดเช้าก็เลยเว้ย สิงคโปร์มามันนี่ก็พอทางเองเอร่าเลสสาวอันนี้เนี่ยที่ชอบบุกเรียนเลทเทมันยาวมีได้ใช่ไหมพอพี่เราดูสิโรมิงลาตัวดูมิตาตัวดูเยรนาตัวดูสุดาปุระบันทาวินจูโรเซนิเกติจังจิกลิบวากะเป็นนี่เราเย็นนี่นี่เรนตัวดูตัวดูแรงดูแรงหามิงลาตัวมิตาตัวเยรนาตัวดูเย็นใจเลยโมเลนเนติจายนาตัวสมบูรณ์ดีเลยบุกบวกยัง จุดเดียวนี่จะเลยมันตีหูสโลชินที่พี่เราใส่เข้ามาจิตดูวันต่างหูเช่นไหนมองเขาแล้วจะว่าเด็กเด็กตีพี่เราอยู่สมัยสโลชินพอพี่เราทำหูสิเมลพอพี่เราที่เราเรียนนี่เรียนนี่พี่เราไม่ตีเด็กเด็กต้องดังเด็กเด็กอยู่เฉยพี่เราที่เราพอละแต่เราเรียนนั่นตัวนิดเดียว ยศอบยาละที่สาวก็ต้องอยู่กี่รอบตัดวารีฉันได้จับมาดีเบียอันนี้ก็ตัวเด่นดีแล้วหนึ่งปีเกิดอันนี้อารมณ์ที่จะเรียนวิธีที่มาวิสุกัสุยเจ้าหนี้เรื่องเชิงเล่มคนนี้ยศดีวิธีที่มาชัดเจนเลยเรื่องหัวเกะ เสียงนั้นไม่ใช่การเล่นยศอบยาสิกาเต็มอยู่บีโร่วิธีที่จะได้ตัวได้จะมาแต่ยังลงยังลงบ่พอได้ไม่ได้ตัวกูอยู่บีโร่วิธีที่มาดูข้าวเหนียวนี่ชาจัดเลยดูแต่ว่าเรื่องฉันจะดูข้าวยาจัดเสียงไม่ได้เสียงนั้นกระดูกนั่นเดียวท้าบีโร่อยู่ป้าเกลือวิธีที่จะเปลี่ยนยังกว่าฉันจะเจอกูยาสิกาเลย ถ้าจะมองดูอันนี้ถ้าดูอะไรฉันก็ไม่อยากเลยที่สาวก็ต้องอยู่ไปหรอกที่สาวอยากอันนี้กินเนื้อสัตว์นี่กูปริญญาเราเรียนมาพอทางเองเลยที่ก้าวเราไม่ได้เนื้อสัตว์ที่นี่คือที่กำเช็ดเนาะที่สาวยังสอนอาหารทำไมพี่เราดูจะน่าจะคู่ดาวน์ได้เลยสิ
ติสสาอมตะมาตะโกแท้ๆมันตันเนี่ยอนาตรันอยู่เลยลูกเยสสาพยาขอถามกันสิแต่จะหมดทีนี้ติสสาสุโกยะด้วยปฐมาลงกาถาก็ยังไงสีกวยตันဆိုတဲ့ปฐมาลงกาถาကခရယကုံကိုအာယုပြုပြီးတော့ติสสาสุโกဆိုနေဥပြဒါတခုတည်းနဲ့လည်းလုံလောက်ထားမယ်နောက်တစ်ခါခရယဝိရကံဆိုတဲ့ဒုတိယกาถา ยามพุทธะติฐอปริวนะยิตุสัยสัจฉิเตตัตติยกาถาเอริณกาถาก็တော့เตยาบုံတော်တွေကိုอายุပြုပြီးတော့ติสสารสุเรนี้สนิทကိုမျက်စောပြရတဲ့ခေတ်ကိုမျက်ဟောကြတယ်အခုဒီကနေ့သံဃာရဲ့ခုံကိုอายุပြုပြီးတော့ติสสารสุဖို့ဆိုနေမျက်စောပြရတဲ့သင်ကြားပေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ติสสารสุฎတ်ယမီတို့ကိုယ်တိုင်လည်းပဲဒိဗ္ဗေနားတယ်လို့ ရိယပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တံဃာရဲ့အကြည့်အသွေးကိုလည်းကြာကြာနာနာနားလည်ဖို့ဒါကြောင့်မို့ဒါကိုဒီကနေ့တံဃာကောင်းတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာရေပုဂ္ဂလာအထသတံပတ္ထံသတ္တာရိအိတ္တတိယုဂန္တိခွန်တိဣဒကိနေယသုကတ္တသာဝကဣတေတုဒေနာတိမဟာဗလာတိဣဒံတိသံဃေရတနာပဏိတံ เอติณะติสสีณตุฏฐิหอตุဒီကာထာလေးတဘုံရွတ်လိုက်တာနဲ့ပဲဘေးကအန္တရာယ်ကြီးကင်းသွားနိုင်တယ်ပေါ့အေးမြန်မာဘုရားဘာသာတွေပြင်းနေမှာအန္တရာယ်ကင်းကျင်လို့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘာမှအဓိပ္ပာယ်မရှိတဲ့ဘုရားဥဒိစာဥပ္ပယေးထားတယ်မန္တရာယ်ခါထာလေးတွေကိုကျက်ပြီးတော့တောင်းရွတ်နေကြနေတယ် အခုတကယ်သွန်သတ္တိရှိတဲ့သက်စွာဘုရားဟောထားတဲ့အမတန်လေးနှစ်တဲ့ဒါမျိုးကိုယွတ်တဲ့နာပေါ့နော်အသွန်သတ္တိထက်ပြီးတော့သက်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဒီယရဏတုတ်ဟာစัจ ဒီရဏတုတ်ရဲ့သံသတ္တိကိုလက်ခံယုံကြည်ထားတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့ဒီရဏတုတ်ကိုညွတ်လိုက်လို့တစ္ဆာဆုံးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီစัจ သူတော်ကောင်းတွေရဲ့ချီးမွမ်းမှုခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချီးမွမ်းမှုဆိုတာတမန်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သူတို့သိတဲ့အတိုင်းသာရတမန်ပုဂ္ဂိုလ်တွေချီးမွမ်းတာဟာချီးမွမ်းတာရောက်ချင်မှရောက်တယ်တတံပတ္တတာတကယ်သူတော်ကောင်းတွေကချီးမွမ်းခံရဖို့ဆိုတာတွေ့ရမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့နော်တကယ်သူတော်ကောင်းတွေကချီးမွမ်းခံရတယ်ဆိုတာတကယ်သူတော်ကောင်းမှချီးမွမ်းတာဒါကြောင့်မို့ဒီမှာ တတံပတ္တထာသူတော်ကောင်းတွေကသူတော်ကောင်းတွေရဲ့ချီးမွမ်းမှုခံရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ၈ယောက်ရှိတယ်တကယ်ချီးမွမ်းတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအကြီးအသေးရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်၈ယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီ၈ယောက်ဟာအစုံလိုက်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်၄ဦးရှိသတ္တာရိယုဂံတိသတ္တာရိအိတ္တတိယုဂံတိခွန်တိဒါအရိယပုဂ္ဂိုလ်၈ယောက်ကိုပြောတာ အရိယပုဂ္ဂိုလ်ရှေ့ရောက်ကိုအစုံလိုက်တွဲတဲ့ခါကျတော့၄စုံပဲရှိတယ်ပေါ့။ဘယ်၄ပါးပို၄ပါးကိုကြည့်ပြီးတော့အဲ့တော့အရိယပုဂ္ဂိုလ်ရှေ့ရောက်ကိုကြည်ဓာတ်အောင်လဲမှတ်သားထားကြရအောင်။သောတပတ္တိမဂ္ဂထပုဂ္ဂိုလ်သောတပတ္တိဖလထပုဂ္ဂိုလ်သောတပတ္တိမဂ္ဂထပုဂ္ဂိုလ်သောတပတ္တိဖလထပုဂ္ဂိုလ်ဒါတစ်စုံ။ သကာရဂါမိမဂ္ဂထပုဂ္ဂိုလ်သကာရဂါမိပလတ်ထပုဂ္ဂိုလ်ဒါကတစ်စုံအနာဂါမိမဂ္ဂထပုဂ္ဂိုလ်အနာဂါမိပလတ်ထပုဂ္ဂိုလ်ဒါကတစ်စုံအရဟတမဂ္ဂထပုဂ္ဂိုလ်အရဟတပလတ်ထပုဂ္ဂိုလ်တစ်စုံအလုံးပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့ရှစ်ဦးလို့ဒီလိုပြောတာနော်အဲ့တော့မြန်မာလို့ရှင်းရှင်းပြောမယ်ဆိုရင်သောတပန်ဖြစ်အောင် ဖြစ်နေစေပုဂ္ဂိုလ်ကသောတပတ္တိမဂ္ဂထသောတပတ္တိမက်စိတ်ပေါ်နေတဲ့အခိုက်ကလေးမှခေါ်တာအဲ့ဒါကိုပฏิပန္နပုဂ္ဂိုလ်လို့ဒီလိုလဲသုံးတယ်သောတပတ္တိမက်စိတ်ကလေးဖြစ်ပေါ်နေခိုက်ပုဂ္ဂိုလ်လေးကိုသောတပတ္တိမဂ္ဂထပုဂ္ဂိုလ်လို့ခေါ်တယ်
thì nó đã bắt đi mẹ xây chế bộ nhà để bán lâu rồi rồi sau vui bắt đầu nói chuyện gì không chuyện à, ai đi vui bắt đầu nói chuyện gì chuyện luôn, nhà chuyện gì đã đoạt vị rồi vui bắt đầu nói nhà nhân dân đoạt vị số đó gì, ai đi mất sinh lý là bỏ là, sau khi ta đi xin đi mất sinh lý à, nếu mà người ai đi bị là bỏ là, ai đi bỏ là để khai lý rồi rồi nó đã bắt đi mấy cái thằng bỏ bùn luôn khó là. Lấy ở miền Tây bên ngã, tôi đã vào chiếc hành lý trên này để vui bắt đầu nằm nhà, xin nghỉ để bố cụ. Tôi đã vào đi bên nhà, nhà bố nhà. Xây dựng trên này để khai mở xí để bố cụ để ngồi lấy lấy ở miền khó lỗ rồi nhà, bắt đi bàn nhà trên dãy bố cụ lục từ lục giờ. Đó là tam mẫu của bố cụ mẫu cụ. Tôi đã vào đi mấy cái tháp bố cụ rồi đó. Tôi đã vào đi mấy xí bố này để khai lý mà khó để bố cụ trên luôn. Tôi đã bắt đi mấy sức bỏ bí ra nè là dạy nè, nào thật tôi đã bắt đi phô sức sử dụng sẽ đại lạ nè. Á gà lý gó sử dụng gồm nọ đánh mê, thế á đi á rõ hả? Mấy sức đi hả? Chế chế mẹ chú trông lô đế, nào mua sáng dạy mà lô vũ, nào nệ sáng dạy lên mà lô vũ, nào lạ sáng dạy lên mà lô vũ. Mấy sức bỏ lại ra nè là dạy nè, phô sức là chế chế bỏ lại nè. Tôi đã bắt đi phân lạ thẳng vũ. Ấy tốt đẹp đi, phân lạc đẹp bố cụ giả rộng mà tốt đẹp bằng bố cụ lúc khó đẹp. Giả thế mà bố nì đẹp tốt đẹp bằng sổ ra, ấy đi phố xây trả bí đẹp bố cụ bố ra. Thế là, thì bố cụ đi hả, tôi đã gọi đi hả, em đang chí mòn đại đẹp bố cụ. Và vì nó chí mòn đại đồn sổ ra, khi là áo viên chí lại mẹ sổ lô chân nè, tôi nhắn em bắt đưa. Tâm hà đi bè gà chí lại nè, tôi nhắn em bắt đưa, trên nhà bè gà chí lại nè, tôi nhắn em bắt đưa. Lòng sinh nhân này xây ra xí để bố cụ đi chết lụ. Tất đăng bất tất hẳn, tu rô gáo này là chí mòn đại để bố cụ. Ê rô tốt đạp bố cụ chí mòn đại bì xử lô chí. Tốt đạp bàn này sinh nhân bì rô vĩ bát nà nhàng hồ đô đẹp chân lại đẹp khám ạ. Thầy gà ra gà mì mẹ xây bó là đấy. Thầy gà ra mì mẹ xây gà nè bì. Thầy gà ra gà mì phô xây bó là đấy. Ê rì bố cụ nà u à tốt đạp bàn này sinh nhân đoà này. Ê rì bố cụ này tu rô gáo này là chí mòn đại để bố cụ đấy. Thầy cái đó gặp chết đoà bì xô lô xì. Đó bà, xô bà dụ, tốt đẹp bàn bố cổ gặp. Ở cháu mất tên này khả mà, đó bà chết đi đấy. Đó, đó là chết đẹp khả chết đi đấy. Tốt đẹp bàn bố cổ gặp. Đó bà xe chế im chết đấy xuyên. Thầy cái đó gặp bố cổ chả rộng, nó chế im nóng phải chết đi. Tốt đẹp bàn bố cổ gặp. Đó bà xe chế im chết đá gặp. Thế cái đó gặp bố cụ đấy, xin cao nhìn con. Thế cái đó gặp bố cụ chả rồi. Chị chênh lấy nế đoà đấy, chị chênh lấy dọa đoà đấy. Xoay tất đi chênh à. Áp bố cụ đi hả, dọa phá đoà đấy, xử lệ tìm hiểu cho. Thế khá vĩ bác tân nà nhà ngồi, tố miệng bì rồi chênh lại đấy, khá chả rồi, bà biết đâu xin. Nà gặp chết đoà. Nà gặp chết đoà đôi chênh, kà mát ra gà lù khó đấy. Kà mát gông ai yô ni hô khá ra lù đấy, tân nà hả. Chính mẹ bè thoa. Thoa đá sổ rè. Lưu mẹ chá mâu ni mù sổ rè. Thoa đá hà nè vè. Chính mẹ phê xa thoa nè. Ồ, nà gà mì mẹ sẽ chết đi. Nà gà mì phô sẽ chết đi. Ê đi, nà gà bố gù chết là nè xin. Tất đàm bà tát hà. Tù rò gà hông nì chì mò yà nè bố gù mẹ. Thu nào yà hà nà phê bố đưa. Vì bà tà nà gù. Đô miên bì rò chín lại nè xin. Rát mẹ rát phô sổ rè bó là nè. Hãy lưu bó là đấy hả mà, rất là phù yếu đoá vì sự yán là bố gù lúc khó là bó. Hãy lưu yán là bố gù sử dụng cho nó, xin hả rí yá đấy mà, nhìn dẫn bố gù sử dụng cho nó. Khi lý ta át hóa rì lông ăn kinh sinh bí rồi, lông chú sinh là bố gù sử dụng cho nó. Thế giáo mù tất đàm bất tất thẳng, tôi rõ gọi này là, chí mòn đại đế bố gù, hãy lưu bố gù đi mà chí mòn đại thả. Cô rõ rình bố gù đi gà, đi lô chí mòn đại đế không, bí sử dụng thế khác đi nha, thế chỗ đó thì không bao giờ có chi phí đâu, bù lu tiền đi, chi mua tiền cho hà đó, chi mua tiền mà gạo này chết đi, bù lu tiền đi để mà nhà gì xí được không? Ê, rí à, tôi nói tiền này cho nó, ở đây luôn không? Đúng không? Chi mua tiền để không gì để nhận tiền xong, thế nào không? Chỉ có cái là cha đặt đam bắt đặt thả, sát đà đi, ế đà đi, yu gà đi, mà đi được, thế là bây giờ nó. Sau áo chuyện lý dụng bố cụ áo chuyện xí ạ. Ê đi bố cụ đi hả? Thì kê tu rõ ngóng đi hả? Chí mô nhà mẹ bố cụ đi. Ê đi chí mô nhà mẹ bố cụ đi hả? Phải lưu không yi đi xí đâu nữa.
đi đắc kỷ này à, tu cái đa đa tạo vật cả, nhớ so với ai ấy thì đa tạo vật cả phải biết rồi, tu luôn ha, đắc kỷ này à, cái gì chứ có dùng chỉ biết rồi, tu đan này, tu đan nào, thế cái khai ưu đại thì không được, khai ưu đại thì sao là cái gì chứ có dùng chỉ luôn tu đấy không được, tu dùng chỉ chết đại, có như thế nào thì cũng biết soạn này này, thì gì đối với chỉ được, sau đó em đang cao này, gì ở đó cao này gì để cứu mà, cái miếu gì về sai lại, ấy đi miếu gì mà, ở bên bao bì đó, ở bên hà xuyên tan thoát chay đó, ở đi quên đi này, quỷ san này này, gì về chết đại chân này, và biết luôn gì ở đó cao, thôi được về, cái ngày ấy chứ hồi dùng chỉ biết rồi, ấy đi bao cổ tu lại mới xong. Cô du lai này cứ được cảm ơn vậy, chú đi à, lâu quá chỉ bị hoa hoa giả được không? Sau đó, xem mà cái đó gì cô, để đây đây mà để sau này đấy, nhớ đi, cứ xả lối xin xả vô số bi đó, phao thay đấy, bao bao cũng lấy đi, xem mà cái đó cô du lai đã. Lưu bi là nào mà vẫn đã bị tiếp xin đi rồi, cảm giác trong lòng rồi. Để cái tên lãn sao như ngài này, mỗi cái đều sống đoàn để nhớ tâm ý lê về chị. Lưu lại là bảo bảo lì, bảo mát trả mô mê xì là, nó. Ê là lì của lưu lại đó. Thì cái gì xin mà gắt vào lúc bố gồ lưu lại ra để khả nhà nó. Càng cái gì chứ của yếu chí lại để lưu hả. Sẽ chuyện chú bì là, tí đó để sâu mà nắp gì yếu còn nhiều. Là ra nắp tâm ý sâu bì là tỏa chết đi. Ê là bảo bảo lì là tư mù. Vì mà Allah sẽ thả để anh đi để bỏ là đấy. Ồ, thì lưu. Ê đi lưu cũng nhớ đi hả? Ê đi lưu khán đấy lưu, thế khi nế á lưu khó đấy. Cái gái ý chú của yếu chí bí rồi, lưu lấy đấy, lưu yếc chú, chí đi hoa hoa, chết thôn xì này lưu. Ê lưu khán đấy để bố cụ đi lưu, thì lưu gió ra. Ê, thế chú chả rõ tí lát mà đi trên nhà mà biết sâu đi được chọc. Toát lưu lưu xì, bà biết lấy. Nhìn nhà nếu mà ở bên xa lê à thật lâu vậy, bao đồ bao đế, lì lì lê chết. Ở đó này, ở tìm tìm vụ, ở đó này, ở quên mà quên này cũng có. Ở ế là nhiều lệ chết đặt được không? Ế là chào mọi lúc, ở cụ đồ, ở đây là tôi rõ rệt này, bố cụ rì cho nó, thật khi nì ra. Thật ghê cụ, ở lúc khả nãy để bố cụ, lúc lấy để đại lên, ở chú chế dư lì của nhà này này, thật chào mọi thật khi nì ra. Nhà đó ở lưu gồm, tốt bộ dì nàn đóng đà vì lưu đệ ở lưu miêu gồm, khăn đáy đệ dì chân sĩ đệ bố gồm đi. Ở đây lưu dì chân sĩ đệ bố gồm đi, ế đệ tu thầy nà đi, mà hạ bà là đi. Thì bố gồm đi gồm lưu lại về số lô xin. Lưu lại thả gà, nè nè giá lại thả gà, nhà gì. Số bà tôi đã muốn trở chi lại về số lô xin, khốn nà gà, ông bảo đi, tớ sâu giả lê lạc, lưu lại thả gà, đã muốn xin mà ô. Nó, mùi chí đơn án này đoạn chìm mẹ xuyên, bác bảo lý tớ sâu sàng, bác mắt chẳng bố mùi xìm. Tớ tớ tu giá lại thả gà, em nhá chì gần. Bố mấy mạng nhí giá lại đế, tao rên án nắp bị, cháu đi đoạn cháu, nát tên này thật thảo, lưu tên này xuyên, em nhá chì gần. Ở ế đất lâu, em đang chí trẻ rời xí dây xử lộ, mà nái xuyên lọ, tớ chê nhí lâu, tớ bia lâu tàn lệ, bác bảo, thà lên lưu lại thà, giá lại thà gà, nế là mẫu vũ chô rì. Ê thà gồm nhớ là, ế trẻ tu thầy nà ni mà hạ bà là bì. Ê đến đồ bố gồm nhớ rì gồm lưu lại à bì xoay, thôi anh lưu yế ở chỗ hà. Sa vong ta thong, sa vong ta tong, sa vong ta tê. Sa vong kỳ thị mà gạo, nhá rì. Nào sâu mà mây mà trót này nọ, ở chỗ chí dư lì gà nhá rì. Thà ả rì à tu rò xì nì yế, khâu yì gồm. Đó là nhà khỏi. Ở đây là bố cụ sở là, ở đây là bố cụ đi, nó. Thảo bố ở đây là bố cụ đi cụ đuôi bì rồi, lấy ưu khí lý đưa chênh chí lấy thả nè. Dạ bỏ ra đi. Làm nhá gì vậy? Bạn lý đưa quên trụ lấy thả nè, cố giải đưa quả áp em là vô đồ. Xong lý đưa xong lòng lấy thả nè. Đã thì yếu tỏ ra đồ. Thì lúc ở chỗ, chênh dù xí đệ bố cụ, ế đệ dự đầy nà ni mà bà làm gì. Chí xóa đó, ở chỗ đi à rì của giá sĩ tế đấy.
ကံဟာအလုံးနှစ်သက်စရာကောင်းတဲ့ခိုးကြီးတစ်ခုပဲဆိုပြီးတော့ဣဒံပိတံဂေရတနံပဏိတံအရိယတံဃာတွေမှာအခုလိုမောင်မြတ်နှစ်သက်ကိုကောင်းတဲ့နှစ်သက်စရာကောင်းတဲ့တံခိုးရှိတဲ့ယရနာမျိုးတွေသူတို့တဏ္ဍာမှာရှိနေတယ်အလုံးမောင်မြတ်တဲ့ယရနာပဲအဲ့ဒီလိုအခုလိုပဇက်ကနေထုတ်ဖို့ပြောလိုက်ရတဲ့စကားဟာအလုံးမှန်ကန်တယ်ပြောတဲ့အတိုင်းမှန်တယ် ဒါကြောင့်အေဒေနသစ္စေနသောတိဘောတုဒီမင်္ဂလသောစကားကိုဆွဲအပ်ခြင်းကြောင့်သတ္တဝါတွေချမ်းသာကြပါစေ။ဟောမေတ္တာပို့တယ်သစ္စာဆုံးပြီးတော့မေတ္တာပို့တယ်ဒီကိုပေးတယ်။ဒါအရိယသူတော်ကောင်းတွေရဲ့ဂုံကြီးကိုထုတ်ဖို့ပြောပြီးတော့ဒီမင်္ဂလသောစကားကြောင့်သတ္တဝါတွေချမ်းသာကြပါစေလို့သစ္စာပြုတာ။အဲ့ဒီသစ္စာရဲ့ဆွမ်းအားကြောင့်တခြားသတ္တဝါတွေလည်းချမ်းသာသွားနိုင်တယ်။ ဒါဆိုကြည့်ဝေဒာလိပြည်ကြီးမှာကြားရောက်နေတဲ့ဘေးဆိုးရံဆိုးကတ်ဆိုးတွေဒီနည်းနဲ့မြတ်စွာဘုရားဖယ်ရှားပေးခဲ့တာ။ဒါကြောင့်မို့လို့မိမိတို့မှာအခက်အခဲကြုံတိုင်းကြုံတိုင်းသို့မဟုတ်မပြေနိုင်မှုတွေကြုံတဲ့အခါမျိုးမှာလည်းပဲဟောတယ်လို့မိမိတို့သိထားတဲ့ဘုရားတရားတော်တွေကိုအာရုံပြုလို့သစ္စာဆုံးပြီးတော့အခက်အခဲကလွတ်အောင်ကြိုးစားတဲ့နေပေါ့။တကယ်ကြိုးစားလို့လွတ်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ
thì giờ nó đâu vậy đam bố hả em đam ma chi ma này thì lúc mai hả nó đã cứ nhớ sao giờ nó đã đi được hả sẽ bị rồi bây giờ cái này là ba rồi xong rồi gì tốt bao nhiêu đam mà nó đã đang lên nã nên cả vì nó khổ mà ta đã làm đi thì bắt đi bắt đã âm đang vui cái gì là đã bù đang để bù đi bông sa mà ý đam bị tăng nghề rồi chân nam bên ý đam ý đi nã tu sinh nã tu thì họ đi. Ta cái gì hắn đã bao giờ đi hú Giêsu bị ở chỗ đó sao anh ấy? Thì mà ai ở chỗ mà gặp ai ở ai ở chỗ mà nên là sao? Thế sao bây giờ thì cái tham mà họ đam? Chế tông bay ở đà mà nã tăng thăng lên nã, nên cả bị nó khổ mà tăng nã. Khổ mà bây giờ ấy tăng nã mà đấy. Khorma tadana ma, phía tadana ma ho. Mana ta dhan la, thì kia ngu khai ma re sĩ dhan le. Tập bà yếu đa, chú sa át hô chá re phục hủ ri ha. Nê ka mi no, tu rô ta nama chi re ki li ta re gu, phê sáp chen nai ne. Ho di y chay gu tí chá sen ra chi no. Nha sò phía tadana ro ne, ho yiru de rui le chau ni ne. Ở đây lưu chiếu này rồi khả mà mà nó đã đáng ngã được rồi khai mà rất xây đặt sĩ vô lộ được không khai mà rất xây đặt rồi cứ tôi có một nền bản thân vì vậy mà chứ mình chú ra át hông mẹ sử dụng khai mà rất xây đặt thì qua mà về mẹ bộ này bảo nhau chú ra mẹ sử dụng khai mà rất xây đặt ở đây khai mà rất xây đặt này tâu ba yếu đá sử dụng sân nít ra chả ní mạng là mình chú ba át hông lại mẹ sử dụng bà chứ mình lấy nếch cả mì nô cố tả nà mà chí đấy lo ba gọi là thâu biển này mới, đó là gọi là thâu biển này mới, mò gọi là thâu biển. Cứ thế nào mà lo ba đó là mò gì chứ nhỉ? Thâu biển này là mà không thả về. Lẽ là cứ thâu một biển này cũng, thâu một biển ông mà gặp cũng mới đâu mà thả lại đi để cho nó. À, xây trụ đã để nó làm bao nhiêu này rồi rồi, xây trụ là về khổ yếu này đi để. Thâu một biển này cũng, mà cao này anh đi tham ăn đi về mà luôn, cao lên luôn luôn chết, hạ trần đi chăng? Mà nó chỉ là mà có người mà nó có người được trên này nhận. Thế đó có gì xảy thế mà thì số nhìn này để hoa hoa đi ra để xin đi. Hồi như đó để rồi à, à vô mà anh ấy xế đi bế là lâu xế nhìn, ở đây anh ấy dễ đi cũng sắp giá này, dễ này phố xấu bí rồi, anh ấy dễ đi cũng xin chế ông lâu trả bí mà nó. Có gì xảy thế mà nó bà nó ta mô hạ sổ đấy, anh ấy dễ đi xin đi đấy khá giá đó. Có gì mà anh xóa mà không mất đi. Thế nhưng mà lúc xây dựng anh ấy chế đi, khả năng của đế bằng xin. Thôi anh ấy chế đi, xin đi đi rồi chẳng. Lâu bác chế xe, ai ông ấy đuổi anh ấy, lâu bác chế lại chán ấy. Xây số gì anh ấy đuổi anh ấy, xây số lại chạp chán ấy. Ai ông ấy cứu, mà mình đi để mô hà rì lệp chế lại chạp chán ấy. Mà mà nà rì lệp chế lại chạp chán ấy, xô rộng. Thả rì nê vệ, chạy ngô nê nè, xô rộng. Xây dựng anh ấy chế đi, chỉ đại mẹ xin. Ô, rì à, tôi rõ rồi, giá sao bây giờ ta đang nói rồi đấy mà
mấy cái gì mà trên đời áp chế, khai mở để xây thành này, khai mở để xây thành này, chú sa ở chỗ này để khai giả luôn, đâu vào đi cũng lấy thâu biển này này, rõ ra cũng lấy thâu biển này này, mỏ hà đi cũng lấy thâu biển này này, khi đi ra anh chị đi cũng lấy xây chỗ biển này này xong, thế cái sinh chế này cũng được qua một giá toàn giá, thế cái sinh chế này qua một giá, sinh ra đi bốc ra, sinh mà mắc ra nó thì bốc được đi, làm sao mà cơ bản cho nó đúng ta thoải mái chứ chứ, anh cũng đi mà la rồi về chịu, hả? Em bây giờ số mấy đi để bảo ai đi cứu luôn, anh luôn ngồi giá sai biệt bi rồi, đúng ta nằm ở chỉ để nô bà đi đó đi mua đi mà na đi con nó sẽ cho bi rồi, thôi biết này cái đồ gì hả na xin nhà chỉ biết đó anh đi, gì hả na xin nhà chỉ biết đó, em là người giàu rồi, gì hả na bốc cố sơ ra, cố ta nằm ở chỉ để cứu ta, thôi biết này. Thông biến lại đây khá giả lộn Phạm chết đây là sinh Nếu mà ngủ ai yêu dư kỳ rồi Tì bắt tì bắt đà ám ảnh đàn quý kết sản Ám ảnh đà sở là Mà tì à ám giánh tì bằng ngủ Ai yêu dư kỳ đề khám Giáo viên giáo thay đề Sinh đề của giáo sĩ toàn giả đề sở là Em ảnh đà sinh đề này Tìa đu tì ám giá đề của giá giả đề Được tì lục dọa Nó Thơ sinh ảnh ngủ lì mà là rồi chì số mấy người đấy bảo ai đi cứu anh đi rồi, thế cái cô lông hoa sinh chết đi rồi, thế cái cô gia đình nhà này để đi ăn được đi ăn nhà cô, sống này ông gia sĩ đi rồi toa gia đình, gia sĩ đi rồi toa đấy, ở đây nói gia sĩ toa đi rồi cháu, bây giờ chú đi khám ra rồi sao, là già bù già, để bù tiền bù sa bà na, bù già sao đó, ở đây nói gia toa lo, xin, gia na sinh nhà đi ha. Cô giáo ra đây rất phù hợp chăn nào cô khán giả chăn rất phù hợp chăn nào cô khán giả đây sửa ra phải lưu khán giả ra để tùy chỉ ra cái ông ở cô không nhiều được gì nhớ gì cả nhớ nét ai yêu nào cả cha đây ai yêu con này cha nào với mà con này cha nào cha bị đây nào cha đây nào lại luôn chứ sẽ chăn nào thì ai lấy gì ra với sẽ bị chăn nào thì ai lấy gì ra thôi được vậy nãy khâu à nãy giờ ra rồi khán giả cô à chỉ tùy ra rồi lấy ra cái lấy ra để ai yêu đi bao mà câu nào xuống rồi xin câu này đâu vào đi chết để mà câu nào xuống đó là chết để xuống để đi tham yêu đi này toàn thế giới và mà mình chỉ lưu sinh cả truy lưu xin để về câu xuống này đi lưu về toàn thế giới ô nhà nào bốc gửi rất phù tử bà bà nguyên giá vì xuống rồi xin ai đi nhớ gì nãy nãy lấy ra cô xuống ra đi này chỉ truy để ai yêu đi xuống về lại bị để khám à xây thế cả này bị rồi vì bao giờ nào chân sinh này tinh khả ra đi ở đây ấy chỉ cùng nhau bị não sống mà mấy bạn có ai yêu điều này này ra được phù sĩ bỏ là lại thả này để dạy này tinh khả ra đi ở đây này châu nhĩ này này u sĩ à bên sĩ à rồi đấy u sĩ bên sĩ đã đấy khi lên đà đi rồi là lên được không mà mất gì đấy thực khai của nhĩ gia của giá sĩ bị rồi khán giả này trả này ở đây chuyện này à lão công này rồi là sinh ra chị đó cả mà sinh nhật này là lưu điểm mà ai mở cha đó để chơi đi mà đủ bao chán làm lại chỉ bỏ nếu này lưu sinh nhật này đã để bao nhiêu điều hả ai biểu đó để chơi mà ai làm bấy mà đó về không là ai nhà nào bao nhiêu điều đó ta mà bảo nguyên giá lại bị xử lỗi gì sinh nhật cũng sang nhân đạo thà này thì cứ mà mình xin bên này anh nhảy ra cầu khán giả ai đó lưu khán giả ở đây khám mà à công an cha thì giá tao mà mình xin gửi đấy ta giáo một lát ra Buddha, Buddha ở khá chế nguy, công gia mà sĩ bên này. Lát ra, thì tí á rưu tí ám nhạc của giá sĩ bí đó, nếp vụ đình, thì kết sĩ yên nhìn giá mũ, mấy bạn ở giá đá mũ, bỏ ra mà nó khán giá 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 đấy. Mà giá bí đó chỉ, bỏ ý đồ được rồi, mẹ đá mạ làm quý đi đấy, hóa gặp. Ở đây lưu, nhìn giá của khán giá bí đó, nên này là lưu sở, mà nên này. Cô say cô à, nhớ là phù lão này à, nó. Ở nhà nào bố cô đi chơi đó, lát đó bà vợ khán giả này đi xuôi, say ai yêu hà nấy bằng mà mấy gì, say cả nấy bằng của bé ai yêu biểu biểu này đó, chụp chân này đấy, tên khán giả đi ở đây cái này uy toa đấy, à luôn hả, say à, em đang mà nhảy biểu này, ở đây luôn nhảy này đấy, thì luôn nhảy ra đây hả. A câu giả mê si bên này giả là rạp xin được. Mà ta mà nhảy này, nhảy đi bà. Ồ,
พระธรรมบาวินสาบิรณีญาณเนี่ยญาณปุคคุเยคงอีฤดีโกญัสสัมยาอถุบ่เปียวทุบ่เปียวพี่แล้วอีตันติตังเกเรตนังปณิตังอ๋อญาณปุคคุโลสุเรอริยตังกามะนิเทศยากองเนี่ยดีอัจฉะดีคงอีฤดีชื่อนี่เลยไอ้มันน้อสกาโหสวดต่อจังเอติณะติเสนะโตอธิหมดตัดวาดิฉันน่ะจะว่านี้ลูกที่ลูกมิตรติสสารสุขล่ะ เนาะเอรณุทิสสะโซจิ้มဖြင့်วิสุกัสโสฤาณีลุ่มหยอดไปแล้วตั้วได้เลยตะแกอริยะตุรเสณีကိုอายุยุบไปแล้วทิสสะโสบงทิสสะโสฤาณีကိုเนี่ยสัญญาฮอดแกน้อตะคู่ကိုชี้จักเอาเถอะน้อรู้เมษောပြားကဟောတယ်ยะไถนะคีโลปะทะวิติโตติอ่ะสะจุบิวาเตหิอัตตังปะกัมมิโย ตะชุปะมันตัปปุริตังวราภิยอริยะทิสสานิอวิสสะปัตติติอิดัมปิตังเกเรตนังปณิตังเอเตนะทิสสินะโตอธิขอติยรณะตุกโกไม่อยากได้เห็นแต่อยากเอาจัดทางโตเลยปะเนาะแจ่ปี้รอดิอฤทธิ์เวลีฤดิโกน้าแลบ่น้าแลปี้รอนิสินเนี่ยอย่ายุบปี้รอทิสสาซုံးนี่มั้ยสุยเบอันเดียฤดิก็ต้องยกนี่มาบ่จิ ยะไถนะขีโลปะทะวิติโตสะจุบิวาเนหิยะไถนะขีโลปะทะวิติโตติสะจุบิวาเนหิอัตตังมะกังอุปมาอเนเนเนี่ยပြောတာရေကြီးထဲမှာတဲ့ပထဝိတိတော်ဆိုရေကြီးထဲမှာအနက်ကြီးစိုက်ထားရှင်းတော့ကဒါလုံးလိုက်ရှိတယ်မြို့တကားတွေမှာတကားတိုင်ကြီးကိုအနက်ကြီးတူးပြီးတော့စိုက်ဘယ်လိုမှရှင်းတော့ကတော့ဒီ โยรงาโหขึ้นมีဆိုလို့ရှင်ဆင်နေတဲ့တိုက်ပြီးတော့ဖွင့်တော့เนาะဆင်နဲ့ဘယ်လိုတိုးဝိတိုးဝိအနက်ကြီးစိုက်ထားလို့ရှင်ဒီတိုင်ကနှုတ်လို့မရအဲ့ဒါကိုပြောတာပထဝိတိတော်ရေကြီးထဲမှာနက်နက်စိုက်ထားတဲ့အိမ်ဓာခီလာလို့ခေါ်တဲ့တကားတိုင်ကြီးအဲ့ဒီအိမ်ဓာခီလာဆိုတဲ့တကားတိုင်ကြီးစတုပ္ပိဝါတိဟိအတ္တမကံပြောတယ်အရက်လေးနဲ့နာက ရှိဘကတိုက်တိုက်တောင်ဘကတိုက်တိုက်အနောက်ဘကတိုက်တိုက်ရောက်ဘကလာလာအရက်လေးမျက်နာကဘယ်နေတွေတိုက်တိုက်အဲ့ဒီခိုင်ခိုင်ကြီးစိုက်ထားတဲ့တကားတိုင်ကြီးကလုံးဝမရင်းရံဘူးလို့ဒီလိုပြောတာဥပမာတကားအနေနဲ့ပြောတာအဲ့တော့အိမ်နှခီလာဆိုတာနှမျိုးရှိတယ်မျိုးတကားတိုင်အနေနဲ့စိုက်တာတစ်ခုမျိုးအပြင်မှာအလှအနေနဲ့စိုက်ထားတာတစ်ခုရှိအဲ့ဒါကြတော့ အပေါ်မှာရှစ်တောင်မြင့်လို့ရှိရင်ရေကြီးထဲမှာလည်းရှစ်တောင်သူက16တောင်ရှိရေကြီးထဲမှာရှစ်တောင်အနက်အပေါ်မှာလည်းပဲရှစ်တောင်အမြင့်အဲ့တော့မြေဝင်ကအမတမတ်လက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့အလှဆိုင်ထားတဲ့အိမ်သားခီလာဆိုတဲ့ဒီတိုင်ကိုကြီးတွေကလည်းပဲဘယ်လိုအောက်ကောင်းတဲ့ဆင်ကြီးကနှုတ်တောင်မရနိုင်ဘူးခိုင်မာတယ်လို့ပြောတာဩလေးလေးတိုင်ရုံနဲ့တော့ဘယ်မှာရွေ့နိုင် ဒါဥပမာအနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကဟောတာအဲ့ဒီတကားတိုင်ကြီးဟာရေထဲမှာခိုင်ခိုင်စိုက်ထားတဲ့တကားတိုင်ကြီးဟာအရက်လေးမျက်နှာကပြင်းပြင်းထန်ထန်မုန်တိုင်းလေးလာတော်လဲပဲထိုတကားတိုင်ကြီးတွေကလှုပ်ရှားရိမ့်ရိမ့်ချင်းမရှိသလိုတဲ့သူတော်ကောင်းတွေရဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာလည်းအဲ့လောက်ခိုင်ပါတယ်တထူးပမံသဗ္ဗရိတံဝရမိယောအရိယသစ္စာတိအဝိစ္စပတ္တတိ ရသောဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့အရိယအဖြစ်ကိုပြုတတ်တဲ့ဒုက္ခသမုဒယနိရောဓမဂ္ဂလို့ဆိုတဲ့ဒီသစ္စာ၄ပါးကိုအတိညာနဲ့သိပြီးဖြစ်တဲ့သောတပန်ပုဂ္ဂိုလ်အဓိကအကြီးပဲပြောတယ်သစ္စာ၄ပါးကိုအတိညာနဲ့ပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိထားတဲ့သိထားပြီးဖြစ်တဲ့သောတပန်ပုဂ္ဂိုလ်ခုနကစိတ်ဓာတ်ခိုင်မာသွားပြီးရင်းရိုင်ခြင်းမရှိဘူး ကိုယ်တို့စင်နေကြတော့မခိုင်မာဘူးနော်ဟိုသူကလာဆွဲလိုက်ရင်ဟုတ်လို့လို့နဲ့ပါသွားတယ်ဒီလူကလာဆွဲလိုက်ရင်ဟုတ်လို့လို့နဲ့ပါသွားတယ်ဒီကနေ့ခေတ်မှာရှိဘုရားဘာသာလို့အမြင်ခံထားပြီမဲ့လို့စားလေးတစ်ထုပ်နဲ့လည်းဒီပြင်ဘာသာကူးတော်တာရှိနော်ပတ်စံလေးတစ်တောင်းတစ်တောင်းပေးလိုက်တာနဲ့လည်းဘာသာကူးတော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိမခိုင်မာဘူးဆိုတဲ့ဒီလိုပြောရုံကြည်ချက်ကအဲ့ဒါလိုမခ
khai mà lúc mình xin
ý bán em à gì chứ bây giờ đâu mà lâu nó bây giờ đâu mà lâu sao ở đây cả mà số khi anh nhớ chuyện này cho anh luôn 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 liên hệ mà là cứ biểu đạt ra đi xí đấy ở đây à khai mà muốn mà xí được thì không xí à nào được con nào được thì cái này như là gì đấy mà khai khai mà sai cha bị suy xin gì thì còn vậy nam mẫu này bắt bị xoay đầu đầu mà đi đại hạ cho đàn mẫu vũ rồi à bố cô này xây ra hà này ở đây luôn khai mà đó bị được rồi cô nói gì này xây ra giờ nó mà khai mà vũ để dễ nhảy đi đấy ô ba da xe à làm gì đó ô ba da cao này xuống ba đó nhỉ thì ba da đó mà cao này xuống ba đó tàu này đi ra thì ba đó chỉ đôi chân nó xa đi từ trong này này ba da béo đó là chấm ăn đi trên này này ba da béo đó là nhà ai xí được bỏ ở đây ba cũng biết là nó xong thật đi nhà này này khai mà muốn mới xíu xíu là một chỗ đó đó là ba em xin tôi để bố cô giờ đó lâu chỉ để ăn cao này đi này tuy sống sai áp vì mình được đó là ba bố cô để xây nhà khai mà nó đi chỉ để tu ram bát tha rồi đấy am bát tha tu ra am bát tha ở đây bố cô đi ăn hả thế sao đi ăn cả bố cô đi ăn hoài đấy thế anh mới thấy cái đó, bây giờ thế anh nói như tất cả vẫn chết rồi, còn là tất cả đi, tất cả đi, giờ đi à tất cả đi, à với sao bắt đi, tất cả đi vào cuộc tỷ đoạt này tất cả vẫn chết rồi, tất cả đi vào cuộc tỷ đoạt rồi, tụi tất cả vẫn chết rồi này bao gồm, giờ cho bây giờ này tụi anh này xem đi rồi, chán chua quá, mà cha cái mày giá so với ai vậy thật ra này mà nó gặp phan xem bây giờ tôi ấy bỏ dốc, đó, ai đi trả lãi này xí đấy, thứ hai là thứ hai họ bị xem rồi bây giờ thì khác thứ hai là anh cũng biến chỗ là ông già lâu thằng, ai bỏ dốc được thứ hai biến chỗ là đấy thứ hai chỗ là đấy số, họ cứ để mấy thứ hai họ bị biến chỗ rồi thứ hai bảo bây giờ anh biến chỗ, anh biến chỗ là đấy số, ai đi mà thế ai ở sông thà này mà nó gặp gió đấy, tôi làm bát thầy, ngã khôn ngã khó thà cái này, thế à, má này luôn, ngã cứ biến hóa cho luôn là để được cho, ngã anh ấy sang được cho cái này, thì cái đó anh ấy sang mau cứ, anh ấy sang, đâu khác luôn khó cái đó này, thì cái đó đâu khác mau cứ, đâu khác để xử lý để xử lao, giảm bớt được cho cho luôn là để xử, ta mang bốc bốc xử lý gì, họ phải ác cô đấy là bớt được cho đi để được, tôi sẽ để mà tiếc, dễ dàng đó mà phải. Ồ, tất cả mọi người cũng chỉ nhìn đi vậy chứ. Khách đến mày mới lại đến. Khách giá sửa là lâu quá. Sẽ xa hồ đi lúc bà lòng bà lê mà bây giờ đạp hồ. Ấy đó, ngã sĩ là bây giờ này là tên bà lưu lê được mới lại rồi. Ấy đó, mạnh là chi chuyện này là khó. Mạnh là cả khách giá nhau xong bí rồi. Tư là bà thả hồ là bí rồi. Khách giá hồ tòa để tế giá đề gà này đi rồi. Ồ, dấu gì lấy khả năng hồ tư ạ. Dấu gì lấy khả mù mất sĩ ạ. Bà ta bảo là chú xa này có. Ở đây đâu ăn làm khăn, tôi đã bắt ra cả ba biểu lại từ lề lề xuống rồi xin, mà na tên lô điều cả để làm bi đồ ngã ở đi lô biểu làm nó xuống này, mà na bảo giá trong làm biểu đồ mà ngã xây hạ trong nó bằng hậu đồ ngã khai miếng đó là bốc phi đi rồi, họ cứ nói thế này giờ là lúc biểu này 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 tham sĩ vụ, rồi giờ biết đó bị xuống rồi xin, mà ra đây ở đây cứ gom mà lúc khai mà đó bị, thà cứ xuống rồi là nó. Ở lúc này khai mà này nè, nè thả hả, cú rú xin đi mà. Chị này ưu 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 ưu, biểu cao yên bà đó mà vế. Phí xí mẹ yên lại bà đó mà vế. Đại giáo bộ, chạy trên đó khi lô bà thối tì cho tì à, sá châu bì quả thế y áp tàm bà ká bì yô. Chạy chú bà mang tà bù rì tàm vò rà bì yô rì à tì sàn đi à vui sà bà tà tì. Y rán bì tà ngì rà tà nàm bà nì đàn, y đì nà tì sê nà tù thì khó đú. Đó là bà bố của ấy, ấy gì tôi hả, khai mà đoá vì được đi lục dọa là, nó. Thật ra đây hả, khai mẹ đoá vì, ấy đi khai mẹ đoá rể, nếu thế sự hả, dễ đơn đá hả, mà đám mắt đám bố xí là bà rể, đi mà nó thức hả, ổ xóa đó cháu, ta đoá đi chẳng là bà thế. Đó là bà bố của ấy, ấy gì tôi hả, ai yêu đi bì lọc, tức là xù lê xá lạc. Thả bố lê bê, giá so với ai vậy thì khó cha cha của lê về sẽ chào là cái gì cho thấy mà chỉ để nát đi cả đất khăn hà bị
ถ้าจะหมดดีก็ถ้าโยนไล่ฐานได้ได้ใจเนี่ยดิดิสาตะกาโซไล่ฐานได้ได้ใจเนี่ยสัจจะเอาละกระดิ่งได้มาชื่อเด่นนั่นเองอ่ะตรงนี้ดูเรนี่เนี่ยล่ะพระยาปรินิพพานสันตอนน่ะ 2,000 ကောင်းပြီနောက်တစ်ခုကိုမြတ်စွာဘုရားထပ်ပြီးတော့ဟောပြန်အရိယပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ပတ်သက်လာတယ်ရေအရိယသစ္စာနိဝိပါဝယံတိခံပြီးရပညေနသူရိတိတံတိကိစ္စပိတေဟောတိဘုဒ္ဓံပမတ္တံနတ်တေဘုံအထမမာရိယံတိဣဒံမိသံဃေရတနာပဏိတံဣတေနသစ္ဆေနသောတိဘောတောတဗံပုဂ္ဂိုလ်တောတဗံကသုံးမျိုးရှိတယ်ဧကဘီစီဆိုပရိဒိရေမျိုးစစ် ตะคู่เว้ยชื่อเนี่ยแล้วแต่ตะบวะเว้ยจันเนี่ยตะบวะปี้เนี่ยนิพพานยောက်ไอ้นี่ตัตตะบังอ่ะตะမျိုးก้อลันก้อละตัตตะบังสุดาอเนกสงตะบวะก็นี่พี่တော့6 ဘဝမှာအလွန်ဆုံး9 ကြိမ်ထိအောင်ဘဝမှာဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်မှာနိဗ္ဗာန်ရောက်မယ်ပုဂ္ဂိုလ်လို့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာတတ္တခတုပရမသောတ္တဗံသူ့ဘဝအလွန်ဆုံး9 ဘဝရှိအောင်မယ်သောတ္တဗံဖြစ်ပြီးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အရေးအသွေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဒီကထာဟောအဲ့ဒီမှာရေအရိယသစ္စာနိဝိပါဝယံတိဂံဗီရပညေနသူရိတိတံတိ ခံပြီးရပညာဆိုတာမြတ်စွာဘုရားကိုပြောတာခံပြီးရပညာဆိုတာအလွန်လေးနှစ်တဲ့အသိဉာဏ်ရှိတဲ့မြတ်စွာဘုရားမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဉာဏ်ကဒီတာမန်အပေါ်ယံဉာဏ်မျိုးမဟုတ်ဘူးလေးနဲ့နဲ့ထိုးရင်းသိနိုင်တဲ့ဉာဏ်မျိုးဖြစ်လို့ခံပြီးရပညာလို့ပြောတာเนาะလေးနှစ်တဲ့အသိဉာဏ်ရှိတဲ့မြတ်စွာဘုရားကသူတည်သိတံဒီကောင်းစွာဟောကြားအပ်တဲ့ อริยทิศานี่อริยทิศาတို့ဝိပါဝယံတိထင်ထင်ရှားရှားသိအောင်မိမိတဏ္ဍာမှာထင်ရှားလာအောင်သိရှိအောင်ကြိုးစားထားကြတယ်။ယေသောဗျာဟောတဲ့သစ္စာတရားတွေမိမိတဏ္ဍာမှာထင်ထင်ရှားရှားမျက်မှောက်ပြုထားတယ်လို့ဒီလိုပြောတာเนาะ။သစ္စာ၄ပါးကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိထားပြီဆိုလို့တယ်။ အဲ့ဒီသစ္စာလေးပါးကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်သူလဲလို့ဆိုရင်သောတ္တပန်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲ။ကုရုဇင်တွေကသုဒ္ဓမယဉာဏ်နဲ့တော့သိကောင်းသိလိမ့်မယ်။ဟောသုဒ္ဓမယဉာဏ်နဲ့သိကောင်းသိလိမ့်မယ်။ဘာဝနာမယဉာဏ်နဲ့သစ္စာလေးပါးကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်သိတာမဟုတ်သေးဘူး။အဲ့ဒါလို့သိထားတဲ့သောတ္တပန်ပုဂ္ဂိုလ်တူဟာကိစ္စပိတေဟောတိဘုဒ္ဓံပမတ
ตันเตยอะไรมาอล่อนอล่อนเปลี่ยวนี่สิอู้เนาะนัตติโกอัตถมมารียาติชิบัวโดยพระองค์มาไม่มีรู้สึกปริตรีพระองค์มาชิคุเหมี่ยวปริตรีไม่มีรู้สึกคนบัวเนี่ยไม่รู้สึกคันได้เลยมั้ยอ๋อเนาะชิคุเหมี่ยวบัวมาปริตรีไม่มีรู้คนบัวเนี่ยเว้ยบัวอู้ส่งตัดไปปุ๊บๆ เพราะเราเปลี่ยวนี่คนบัวเนี่ยไม่เจอเราอยู่ทาเดียวเนาะชื่อคุณเหมี่ยวบัวอยู่เอ้อล่ะแล้วไปชูชาได้อี้ด้วยตะคู่เว้ยตอดแต่ว่าปู่โกยบัวกั้นตัดไปแล้วเพียงตัวบัวสุดาก็พ่ออี้โดดเรือก็อ้างแทนน่ะโหเนี่ยสอพญาก็บัวโหอเมรันชุบฉะบัวอ้างลงไม่ด้วยเนี่ยสอพญาอุปมาไปถ่าเราเนาะไม่ใช่อันนี้จี้ห่า ญาติมานานๆหมอบูเนเนลิเลนานๆเว้ยอนัตโซราจินตุตุเว้ยบัวหาเลยเว้ยชีเลียได้บัวมามะก้องน่ะหมอบูโตได้บัวเลยไม่ก้องเว้ยก้องมั้ยโหอี้โดอ่ะก้องเนี่ยนี่เว้ยบัวตะคู่ยะถ่าได้ปู่บัวบาไปဖြစ်ดิทีนี้โอล่ะเด้นาย่ะเด้เตย่ะเด้ฐานะเว้ยอสงตมาพอล่ะบะดุบัวเว้ยဖြစ်ๆโอจินนาจินเตจิงก็นี่จ่อนว่าก็โลยะล่ะ หาซุเตจินเนี่ยอสงตมาเป็นบัวสรุปเป็นบัวมากก้องเนี่ยบัวไม่ใช่เนาะเอ้อแล้วเจ้าบอกว่าบัวอ่ะ
ta mà ở đây thì sinh ra chỉ lại mấy thứ rồi chứ, bé quá mà sống là cao nam chứ, bố quá thế là giá lại để cứ đủ đủ ba đủ đàn lên âm nhạc này, bố quá sửa ra đó, bé đó mà cao nam chứ ngủ đấy, thế cho một lúc đi ăn từ rồi thì đi ra đó, tất cả bố cũng xin lỗi vì chuyện, xin không nhớ bố quá ở từ lúc mấy giờ rồi bố, anh luôn cứ tâm này để biểu ông nó, xin không nhớ bố thì từ lúc mình đi rồi, con nó quá, nó giống mẹ từ lúc xưa luôn. Ai đã qua từ lúc ấy chú cha chết bể đấy. Ai đi chú cha chết ha, em mới đang mong nhớ đấy, giờ nó đang nhớ chết đấy. Ai đi nã thế thế nã tôi đi họ đi, thì cái gáo của soi ăn, mà nên cái gáo của soi ăn, tất cả vào đi, chăn ra vào đi, tất cả vào bao cổ ấy, không gì cũng miêu man bị được thế sao cái gáo này nên soi ra, thì ha, nó, rồi thì cái gáo này của vừa đánh tất cả vào bao cổ ấy. Gì tuy định bỏ bỏ chẳng lúc ách chẳng hóa. Nhất xóa bây giờ, linh hệ đẹp nhắn xin chứ đạo vụ đẹp nhất xóa bây giờ hóa chá thả đẹp tức xa đề á đi mì bí tân hàm chinh xa tí là ông chú xa át hô bí là bố gồ đi hạ. Phải lưu vế bó át tân hề đẹp mà bê mô bió bián nì bà xe gà mù sĩ khu miao bó át thị ông bê rô mặt tân hề đẹp mà mình đi chá bà bú chá tỏ đá bằng bố mùi hề gì tuy được cụ đi. Ý mạng nó thức áo xô át đó chẳng tất cả đi chăn ra ra vào đấy đi lối xuống đường này. Nếu được cả tất cả bằng bao gồm này tất cả đi rồi gì trên đường gió mà đâu. À hồ ta thật là tam ra ya, thế ya tu đam mà thế hi đam ngon đi. Tất cả ya đệ thi vị sĩ cái gì đến sa thì là bậc đạo vị đã thi cái gì. Sự du học bài gì hi sa vui bậc mồ đồ sư sa vị thanh đạt đi abba bậc ca đồ. Ti ra vị tăng nghệ rồi đến nam bần đi đàn ế đệ nam tu sĩ nam tu thi họ đi. Thì không gì cũng nên phải sinh ra bị rồi chứ. Ta hào vốt ta thân thân nạc tâm ra. Thân thân nạc tâm ra sẽ là phá biểu ra đúng không? Tốt đẹp bà đi mấy nhà, âm nhìn nét chế sống đó. Thân thân nạc sẽ là nếp hẳn như nào vô ra. Nếp hẳn dù ra thì đã nhìn lúc mà giả vụ nó. Nếp hẳn cũng nhìn nhìn nói chuyện vĩ bắt đầu trên tình của chết. Tình khá ra đi á thì công nhà sống nhà, châu nhà nếp hẳn cũng nhìn mô sử lần. Tình khá ra đi á thì biết cũng nhìn bí đâu mà. Tinh khả ra đeya đi cũng mong bí đồ, tinh khả ra đeya đi sống tỏa đeya khả mà nếp bằng nhìn hả, nó. Tỏa đeya đi mê nhả giá mà nếp bằng nhìn hả nế. Ê đi thân thân nạ tâm bà ra lưu sử đệ. Thì tỏa đeya đi mê nhả giá lại thả nế đếp dạy nế. Ê đi bố cụ mà, hả đi phê giá lại nạy nế lưu sử lưu sử lưu sử, nó. Tê yá tu dhàm mà dì dhàm mô nế. Tỏa đeya đi mê sê kê lê tu giá lại thả thân thân nạ tâm bà ra lưu sử đệ nếp bằng của Brahma dông nhìn hả. Tôi mong tất cả lý vào Brahma giống như thế, tốt đẹp bà đi mẹ nhàn đi giá lại thả nên đẹp dạy nè. Đủ lúc mà tăng đi áng ánh bí rộp bán là thế, tế áng số tông yêu phê cháu bí đạp chết đẹp. Ê đạng là bán lên được xin, tất cả hẹn thầy thị. Tất cả hẹn thầy thị sửa ra khả năng áp áo bỏ mà, thế kê xí đẹp khả năng áp áo bỏ mà, mà xí đẹp át đạ. Át đạ yếp bài thay mũ sửa ra thì hù, tòa bí rộp yu xoay nè ra, nó, mà yên nè đuôi bỏ. Thế kia sĩ đã khả năng áp áo, thú khả năng áp áo ạ đá lưu thên đi đẹp thên áp bạc sĩ vũ. Ê đi mạc sĩ đẹp thên đi đoàn bố khả năng áp đẹp ẩm nhìn hạ đá tất cả đề thị lưu bông. Ê đi tất cả đề thị vũ lê bê phê sáp dân này nhé. Nào vui sĩ kê sá. Thế áp đẹp tăng áp ạ không chế dư đi, mì bí chân đi đẹp chân đi áp đi. Đó bộ mì bí vua nè bà thầy bí rõ. Đi đông áp sĩ khe thật là nào á thôi dùng hóa này để quý sĩ gây sản giao hồn em phải sắp trên này nè. Tì lá bà đàn hòa bì ra đi kể gì sợ. Tì lá sợ là trái sản tạc hồn yên lê thảo tì lá tì nè à mà. Sợ hóa sợ khuê sợ yên khuê yên lê thảo, nóa sợ yên nóa yên lê thảo. Khuê nóa sợ là lưu đề nè mà đàn lý sản tạc lý. Lưu đề á lâm hẳn khuê nè nóa nè rồi tì nè chá thảo. Thế rồi nóa rắc hồn yên lê thảo bà lưu sĩ đúng chó xe đông mà lưu nó. Nó là lý bài thảo tỏa rằng, ồ, lý bài thảo tỏa là gì bà lưu tạo thế, nó. Ê là đi gù, xa bà lưu xa thế, xa là á lông tì, tu yế ả lý thả đi gù, tì là lưu khỏi. Ê đi yế, nó yế ả lý thả đài lại lâu thả gù, vật đá lưu khỏi. Sao tì lại? Khuế đa gòng yế, ả bưu ả mù gà tì là, khuế đa gòng yế, ả bưu mù đài lại bì rò lâu phụ, xây sao tì đà ngạo vân đá. Bà biết lúc ấy lúc lâu rồi, xô lô ra rồi, nóa chênh chênh này, khuê chênh chênh này được chọn không?
ပါပြလို့အဲ့လိုလုံးတုံးဆိုလို့ရှိရင်ခွေးချင်းနွားချင်းချက်လို့ရှိရင်ကိလေသာတွေကံဟောင်းတွေကိုဖယ်ရှားပြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်တန်တရားဝကလွတ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့မာယွန်းနဲ့ယုံကြည်ချက်ကိုတိလာပဒပရမတာဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်တယ်။ဩ။ဩတောတာပါဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ဟောဒီတန်ရောစဉ်သုံးမျိုးပါ။လောဘဖယ်ရှားပြစ်နိုင်နိုင်ပြီ။ခန္ဓာ၅ပါးပေါ်မှာမာနေတဲ့အတ္တဆိုတဲ့အ
trên này bảo mà mai về giờ tàu nam mu xuống là lấy tu tập mà mới xí lỏng. Thà để mà cả vụ thì ra đi cái gì? À bây giờ thì nay lau để ra cả lo bát tu mà mới xí vụ. À bây giờ lau để thọ đã tu mà mới xí vụ. À bây giờ thì nay lau ông biến thành để mua hạt tu mà xí lỏng. Thì lo xử lo đấy. Thà đi cái gì? Chăn nà đi, kí đi thà đi cái nhà yêu ba đó anh ấy. Thà tối đa bạn. Nó đã bởi đi mấy nhà này đang mô hợp lâu chi mà để xóa sinh ra chi bọn nó. Cứ việc đang mô em đang chi mà đi về chào. Ở khu lưu, ta mấy ác bá là để xây dựng như chế đi, phê sát cho lãnh này xóa. Xóa ta đi mà đang chi để được được vô. Ở đây thì ác phê sát này nói chứ, bà lô chô chê dù để chi ra đồng hồ sơ. Sát tu hi, sát tu hạ bà yê hi tạ với bà mô đó. Ở bên đó các bệnh quả vị được bà mari điều trị sĩ đạt mà nó đó là bạn chứ ở bên đó các bệnh đấy ở sư tu hi ở bài hi sa với bà mâu nó ở bên lấy của ngài là lâu hơn cho quả vị về lúc mà ở bên của chân cha vô hiện tu mà ở bên của cha gì này này khi này đã đi tu mà chỉ nó cái lúc sơ đồ này thế cho bộ ở bên đó các lại bệnh quả vị nó được không ạ sư sa vị chân là ni ở bà bà khát đầu cứ mà hồi đó cứ nói gì mà rồi nói gì mà lâu nay đã rồi làm gì hả con lâu nay ở tối nay mà chưa toàn nói gì mà lâu nay đã thì nhà hay gì lâu lâu để rồi là lâu mà chưa nay đã thì bỏ đi à ba ba sao cứ ta nằm mà lâu rồi cứ chưa làm ngủ cái đó mà chưa rồi ở đây lâu mà lâu đã thì sau nhiều lễ lễ gì đấy không ở đâu sư sư bị thân nạn đi à ba ba cả luôn thì nhà thân na trong yêu về đó mà lâu đồ u mới chết này nọ ở đi trong yêu cả ba đi đâu số lô xin thằng má mẹ số lô xin nó tâu lý tâu cả lý bị rồi thâu thằng nào mà phụ đồ đi bỏ tiền công ra ba đi đâu mà trong yêu lý lý giả thằng nào xịt đi bỏ nó sẽ nên lấy điều bỏ ở đây nam anh đi cả ba đâu số lô xin giá so với giá bò mà mấy yêu mất đi mà lấy giá sập rồi mà đâu thành năm mất đi. Tại giá này bắt đầu bị mấy yêu mất đi mà lấy giá sập chỉ đâu. Bữa rồi thì giá rồi chỉ đến đi. Giá bò mấy yêu thì bữa rồi bê lô hàm nhiều rồi xong rồi xin chỉ. Tất chú ác giả rồi hóa ra, tất rồi thì giá chỉ đến giá bò cứ chạy mà mất chỉ rồi tha. Sẽ đi giá về phía gì? Ví dụ em mà cố về để yêu quá rồi xin mà về phía gì? Ở cố gắng đi mẹ cho bên đi mẹ xuyên ra ác gà rồi nó khó đấy. Đó. Phía áo cho bên đi mẹ phía áo. Phía áo xe mà bió nhà đi bió đi mẹ. Cô ấy mà xin đưa rồi cố gửi thằng. Phía áo này quên đi rồi bió nhà đi bió mẹ xuyên rồi. Thằng ác gà rồi nó khó. Ở tất cả mạng bố cụ nhà đám yếu mà lâu đó cũng đúng đấy. Cô rất là đám yếu chết đi. Phía áo cháu gắn đi tòa vì rồi. Phía áo yếu quá rồi xe mà ít chân lại ít đi mẹ. Nó cho bên thay nhìn lại thay mẹ. Một đàn đề hà thì sao bây giờ lại bây giờ này mà con lâu này thì đã tắt thu ác hà nó khỏi xế đi đó giáo đề khả mà lại về xế đi nà mà nếp vô lô sổ vì đó xế đi đó có ưu chà về này chi xong đoà này đã lại ác hà nó khỏi phê á miền ta này phân nạc dính xí đoà này ác hà nó khỏi đàm yếu thì gà phú rú xế này mà chết này đâu mà đó đã bàn giá rồi đàm yếu cũng lâu đó cũng ưu đấy lâu đó đã ác hà nó thàm à ác hà rồi đó, thì anh mới làm gì rồi, thì anh này anh đi ngay đi về, ai đi về rồi, thàm à ác hà rồi luôn khỏi, đủ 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 nên lấy cái gì ra bây giờ này, ác hà rồi luôn khỏi đó, ai ở sai gì rồi, thì anh cũng mình nào về này, đi về, cho bên đi về, nào lên đi về, ra bây giờ đi về rồi, thàm à ác hà rồi luôn khỏi, ở đó mà bố cụ giờ rồi, đam yêu mà lâu đâu, tăng ca ác hà rồi đó, tăng ca này bắt đầu đi rồi, mà yêu mà đi lâu thà, mà yêu mà đi bây giờ, ai làm này vậy? Tất cả bạn bố cụ thì làm lâu đó.
nào đó cứ thấy khay à ác ác quá, cứ chơi như vậy, chơi thấy khay bao mà, ô chú lo nhìn chú lo lại để phá phá chơi, phá phá lại để xem, cứ chơi đi áo, đi áo, ờ, ai đi ác ác quá, cứ lúc gì mà chỉ đồ này vậy, đó là làm chết đồ bị xem, lâu đồ ngủ lâu xuống, nào đó cứ à, anh ác ác mình nhảy vô thùng, chú này này, bố cụ nhà đi, lão cả mà đủ lo đủ quăng đi, mà chú lo lại để nhà miêu xuống, chú bảo ông mà chú lo nó ngủ để, cứ lúc gì đi chơi chú lo ngon chú lo này mình, phần nào được khu vực mà nó xuống nó xin, xin khu miêu bảo hòa, xin khu miêu bảo hòa mà bây giờ mà bây giờ đây mình đi khu, ta ai đi chào khu à, ta xin sao bị thằng nào đấy, tao đã bảo bố gửi mà phiền này này, phải mà chào khu, đi làm mai à, để cả chú đi à chào khu à, ba lẻ liều xuống, tao tự đặt được khu mà không biết. Tao đã vào bố cụ hát, tên khá ra, tên ám hẳn là miệng, phê tên khá ra mà nấy xa lụ, mà mắt đầu, ăn nấy xa gì về công lộn, xin xin lên lên như miền đoàn, hả là, nấy xa lụ về đó mà, mà mà yên yên, mà miền đoàn vũ, tên khá ra tên ám hẳn là miệng, tu khá lụ về đó mà miền vũ, vũ rút xin đi chả rồi, nấy xa lụ lên miền đi đi, tu khá lụ lên miền đi đi đi, ồ, tu khá lụ trên như mắt trên mà trên lụ đã ngủ bió đi đà bó, đó, tu khá lụ, ờ thiên đi chả là, nào thà ma, thà bao hoa đi ăn mà nên nhau, nát đa lụ, nhìn này, ăn đa lụ phải đâu mà nhìn mù, làm mà thế này nào đâu, nào đó cứ vậy đó, anh nên đi ra căn ngã miêu cụ phải đâu mà chịu lòng nó, vì ta đã vì ta đã xa được chứ, đi lục chiếm mù miêu đi cụ phải đâu mà chịu lòng nó, nào đó cứ vậy bà đó rồi, có chủ hay là mình là nên tâu đi chứ sao? Có chú hả là mình là sao là ờ em như mình là ạ chá mình là ạ ra đây có dấu chí bí rồi đó cả mà chí qua chú trên này để lưu dấu nà khu kia mà bố mẹ đi đến nó chá bán ngủ phía mẹ đề áo chá này mà sổ lộ rồi bán đi phía mẹ đề áo bê má mà sổ lộ rồi ạ tàn xuế đi nè lại bí rồi chế đề áo đi ạ tàn xuế đi nè lại bí rồi nê đà hà đi có chú hả là mình là như vậy bó nó có chú hả là mình là như thế cho mu, ờ, chăn gì ở luôn, em mà chăn mình sai thà luôn, hả là, cái này có đủ là mình là đủ khỏi, chắc chắn chưa biết chuyện luôn, chuyện xa ra luôn, hôm nay này có đủ là mình là, cái này á, tôi đã bảo chưa tới lâu đâu làm rồi, phải đâu làm lâu đâu, cái này bảo mà yêu chỉ làm chỉ đâu, cứ lúc gì nên giờ đó, ai làm nhiều thì lâu thế, giờ đi à đi chơi luôn chơi, nó, em nhớ dùng lâu chưa? Họ đã đáp bằng chuyện đó lời xin, ta lưu hẳn lâu đầu hữu lúc lưu xuống. Nào đây cứ, bố ra tạo ra nào rồi gặp ạp yên bà mà. Thả nào có một phiêu bùi ạ bố cụ phải rõ mà. Thì, nhắc đó lưu gặp bố cụ xuống là, chá tạo ra nào mà mà chào hữu. Bố ra tạo ra nào rồi mà, xí đề lúc sống sống chấp nhận tí đoàn. Họ, ai đó bỏ lại đây, là cháu cụ. Đủ đi ăn cháu cụ được khỏi. Thế khá ta đi ăn cháu cụ. Các bạn bảo rằng sao chứ? À, mình tâm mưu của lễ bảo mà mình chú lòng mưu, à, phát tất cả càng của lễ bảo mà mình chú lòng mưu, giá nà tất cả càng của lễ bảo mà mình chú lòng mưu. Nếu so với ai vậy, khả năng của mà tuy chỉ ưu ổn này, bảo mà mình đâu mưu. Rốt ra xây này, nếu so với ai vậy, khả năng của mà tuy chỉ ưu ổn, bảo mà mình đâu mưu. Tăng ca của lễ về bảo mà mình tên khỏe mưu. Thì biết mưu lễ của mình chú lòng mưu lộn xuống rồi, đó. Ở đây là mình chú lòng mưu. Ở đây luôn, anh đã đi ở căn nhà ba, mà chú lo nhiều này mà cả bố, thì chỉ má mi để cái sản nhiều này luôn, nó không mà mình lâu đó. Sao ạ? Ta đi làm nó, quay lại để chết được không? Nó, còn đâu nó cứ sưu tầm nhau giờ đó, đúng không? Ở dưới sân thì anh để sài đó, đó các mà chú đuôi ở để tu khả đâu khả. Xin gì ra mà gì ra, sáng nào xin em lưu qua mà giá xin là đây hả? Cô này lúc hay lúc xin đề xuống đây, cô xuống ra, cô ấy ạ đào ăn lâu đề xuống đây về bộ. Cô lúc lúc xin đề xuống đây, mà yên này ảnh dụ sáng. Thảo ra phía phản diện này xuống đây, tu nhá lâu lúc xin đề xuống đây ảnh dụ sáng. Ở đây ảnh dụ sáng này thì cứ hòa bí xin, đã mấy sáng ảnh dụ sáng này bắt đầu đề xuống đây. Thảo ra cô lúc ra lại mâu vũ, tu lúc ra lại mâu vũ. Cháu mẹ tất tất xin đề xuống đây ảnh dụ sáng này về tu hòa bí xin.
Solo ra rồi mang cái này yêu thà để khử xì đoạt vị được cái lục giáo rồi, nó. Ai đó, cô lâu ra lại mau vu, tu lâu ra lại mau vu, cháu mới phiền là ra lại mau vu. Tu khai đâu cả, say à cháu đi ra thì cháu nào phiền là đấy. Thì lúc đó đã vào bao giờ à? Cháu sẽ cháu mà này cũng tuyệt nhiên phiền gì phải cháu. Cháu chú cháu giàu này cũng phải mà lấy khăn làm xì bùn vu được cái lục giáo là. Ai đó cũng solo đấy. Sự sao bị thân là đi áp áp bằng khá đồ. Sau khu nhau, sau khu đó thân là đi. Vì đó mà tu hành chú lộ nhân, mà xí đồ hú. Khi thân bị tăng nghề rời chân nằm bà nê chăng. Đã tốt đẹp bằng bố gửi, chí chú dìa gọn là đi. Nít tạ ra xí đi, dìa rần đá tâm yêu bế. Ê đi đủ, nâu cả đi xô lấy á tập trên. Ê đi nạ tư xí nạ tố thị hò đủ, tát bà đi chăng là chăng là xí. Thì thế sao thì gái của lệ vậy? Sao chào là cái này đến chỉ đến đất địa, à lâu hàng khai yêu thái giám đi làm gì đấy? Và nào đó cứ gặp bà rô sơ đồ xin, cái xa phi tô cầm mạc rô đi bà bạc cầm, cái hệ nạ hoa xa ủ đạ xe đa đa hoa. Á bà bà tô đa tà bà rí sá ra, á bà bà đà đế thà bà rà tà hô đà. Ý đám bì tăng nghề rít đà nàm bà nì đà, ế đề nà tư xin nà tô đi hô đù. Tốt đẹp vàng bất cụ hà nè. Ta khát đi ăn. Cô nè nâu nè. Máu thà lê đi. Mắt đầm mẹ lâu mì ra lê đi. Sì đẹp vô. À sô dù hoa hoa yu bió ra mò vũ nọ. Sô dù hoa hoa yu bió ra mò vũ. Cứ mà á gu dù chết thà lê đi nọ. Nè nè sì. Nâu gà lê bió mì ra lê đi sì mẹ. Cô đi lê ao lâu mì ra lê đi lê sì mẹ. Ê nè lù sì lù sì mẹ mẹ. Sì thê gà lê bè chà dì mì ra lê sì mẹ. Thà vi mẹ lù. Thì mà có nạn lâu bì yên tư mà không loan tha mẹ, không quê tha mẹ, sâu quê tha mẹ rồi đuôi lòng hoàng xìm. Phụ đô dân này ra máu thả lâu đế, lâu bì yên không thả. Lưu bì dân này sâu bì đó thả, nó. Máu thả lâu bì lưu bì dân này, lưu tì mà sâu đế. Lưu tì mà sâu yên này mà gà vũ. Máu thả lâu bì đó, hốt thả lâu thẻ ong lâu đế đi bỏ. Phụ đô dân này ra rõ, ở đây lưu. Ở đó là mà bố đế ra rõ. Chúng tôi cứ chú lo mi thà lo xin, tu sĩ thề mà về đó mà không một thà u để khuyên biểu. Sẽ làm mấy ba thà khuyên biểu bị đầu quan chán, khuyên liền bị đầu biểu đấy. Đã giả bộ, áp pháp và to cha ta phải đi sanh này. Tu lúc thà để chúng tôi về đó mà không về thà làm sĩ u để. Mà biết lúc ấy lúc mà không về thà lo xin, thấy cha phải ra đạo ông ta, áp pháp và ta thấy cha phải ra đạo ông ta. Tu là lấy bản số để. Thế mà đã bảo vật địa của miền Hà đâu mà tất cả địa vật của miền Hà vì bao gồm sự đi đường cho máu đã lâu bị rồi phong quế rồi sự làm sĩ vụ của nước này giờ rồi máu đã lại lâu để phong lại phong này có để thắt quan bỏ nó đó là mà bao gồm đi giờ rồi mà đó là lâu bị đầu mà về đó mà phong vụ để máu đã lâu em quen hạ quang khang bị rồi nấu thành một sẹo chiếu ra đấy cả hai lấy về đó là mà bao gồm đi tăng nam mà tuổi này nè em biết đâu nếu thế thì anh con này giờ là đang yêu về chết khi đang bị tăng ghê rồi đang nằm bên nhà ấy thì nã thế thì nã tôi thì khó thì nã cho một lúc tao nói thì chắc là cho bà đi tăng ngã không đẹp bắt đẹp gì đó mà khổ luôn nhớ sao bây giờ kinh còn giờ là đâu khó thà làm chứ bà đấy nã cho một lúc vì mình rồi chém mà thà rồi giá thà đấy giờ là đâu vậy đây về hả thì lâu đây về thì cũng sau này rồi alo đi rồi đi à tôi nói gì này vậy? Thì cái nết đẹp của con này giờ nó đi, thôi giờ nó đi cái công gì đi, thì công gì đi của tí xí chỉ nhiều bi rồi, thà đi của ai cũng biết bi rồi, thế sao tôi gặp số già mày số lớn gì, mimi này mimi bảo anh chị mà chạy vào này này, bây giờ anh ấy đi, đúng không? Chạy vào là để bây giờ anh ấy đi của cá quen mà chết, cá quen này mà chết bao nhiêu? Nếu so với họ giờ làm một cái thì ở đâu? Sách giáo là cái đấy thế ngàn năm đi khai minh thà làm chiếc đi đưa chồng đưa đi rồi hả thì cứ cái đó tất cả số chiếm chiếc mimi đồ tân nam áp chiếc gì mimi đồ ép bao vấn đề áp chiếc gì khóa đồ khóa đá đi bao áp chiếc gì cha yêu là để bây giờ anh ấy đi cứ tất cả số chiếm chiếc đồ bây giờ xem hết rồi chưa ra áo thô bì rồi riya du ra moni ấy giá trị thà để không gì cái miêu đưa đi rồi giá trị ông chưa ra áo thô cha mẹ rồi sự thế mà gì mà bị rồi chân chân chú cụ á thụ này dạ bà dê gồng đi
kẻ mê đạo bồ ya tất đà va mya soa